No jõudu, viimasest Mersu videost on päris pikk aeg möödas ja kindlasti paljudele jäi sealt kripeldama, et mis saab edasi. Edasi saab niimoodi, et uus mesa on siin. Et võib-olla mõndadele on see auto juba tuttav, on ju. Et numbrimärgist juba näha, et keegi mainis kommentites, et siuke pill on müüa. Alguses ma ütlesin kohe ei, et ma ei osta seda autot, sest et sellel oli kõrgsõra pumba viga, aga lõpuks ma võtsin selle otsuse ikkagist vastu ja ostsin ära selle. Et selle pumbaga oli ikka päris pikalt jantimist, aga lõpuks sai see korda ja nüüd on masin siin, sõidab. Et see on siis nüüd tulevikus tänavale, et see ei ole põllurallikas. Kuigi ta on siin raja kõrval täpselt, aga siia sellega möllama ei lähe. Et just nüüd umbes kuu aega tagasi sai uus ülevaatus tehtud, et tegelikult on täitsa hüva masin, millega sõita. All on väga koledad valuväljad, aga see mure on juba lahendatud, et uued väljad on mul juba ostetud, mis lähevad siia alla koos talvekatega, et praegu on veel vara talvekaid panna. Aga varsti saab siia mingid ilusad väljad ka siis lõpuks alla pandud, et näitab kapoti alla ka siis käbe, et kapoti all on ikka vana aja OM604, täpselt sama mootor, mis oli eelmisel mesal. Et võt see just üks mootor oli see ka üks põhiasi, miks ma selle auto ostsin, sellepärast, et mulle see mootor meeldib. Ma tean, kui vastupidav see on. Eelmise mesa pealt on teada, et ma jällegi seda vana mesa näitanud, et vana mesa on veel täitsa alles, aga sellest ei ole väga midagi alles, et see on täitsa juppideks võetud ja sellest autost on põhimõtteliselt ainult kere alles, et seal muud ei ole, et mootori ja kõik ma kakkusin laiali. Et võib-olla paneb mulle pildi ka sellest siia, et millises seisus see on. Näitab salongi ka siis käbe. Salong on tavaline kaldsisu, manuaalkast nagu ikka. Ja ega siin väga muud erilist ei olegi, et veits mudane on see seis siin, et ma istusin siin samas just kinni sellega. Head välja sain, et praegu on see ilm on ikka päris kehva, et aga jah, ma arvan, et palju ma siin ikka jutustan, et teeks väikse sõidu ka selle masinaga siis. No nii, läheb sõidab siis. Võib-olla palju see huvitab ka, et mis on Sierrast saanud. Viimati sai Sierrast ka üks video siin tehtud, et Sierraga ei ole selle aja jooksul väga palju midagi muutunud, et veits natuke võib-olla tuuningut saanud, aga koledamaks auto ei ole muutunud, et sellepärast ei pea muretsema, et Sierrat mulle niiviisi ära lõhkuda, nagu ma vana mesa lõhkusin, niisugust plaani mul ei ole, ütleme nii. Veokontrolliga ka siuke huvitav teema, et ta on just kui maas, aga ta ikka vilgub siin nagu ta oleks peal ja väga külge selle autoga ei saa lasta. Aga mul ausalt öeldes ei ole tahtmist ka väga seda autot lõhkuda. Sest ma olen selle autoga, ütleme nii, et päris palju vaeva ikka näinud, et ülevaatuse jaoks sai tal üks küljekarp keevitatud ja esitiib on all need stange kinnitused tule all. Sealt oli kõik ära mädane, et see sai kõik korralikult ära keevitatud, et vaeva on selle autoga nähtud, et lihtsalt seda suvalt lõhkuma hakata ka ei ole nagu tahtmist. Midagi, mis ma selle autoga veel teinud olen. Pidurid tegin sellel ära, ja pidurklotsid vaetasin kõik ära. Ma räägin täpselt sükst juttu, nagu ma tahaks seda autot müüa ilgelt, aga tegelikult nii ei ole. Ma lihtsalt üritan nagu infot anda, et mis ma siin teinud kõik olen. Ütleme nii, et eks see ei ole selles viimane video sellest autost, et siin on teha küll tegelikult veel. Et millalgi võiks hakata keretöödega tegelema veel, et
visuaalselt see auto ilusaks saada. Siis ta on visuaalselt suht roostes, et peab sellega millalgi tegelema veel. Et prooviks seda ka äkki filmida, et ma olen igasuguseid asju siin selle aja jooksul teinud, kui ma videot pole teinud, et mis oleks võinud kõik üles filmida. Žigulliga on seis siuke, et Žigullil sai praegu juba 2 kuud tagasi sai saaled ära vahetatud. Et siin augusti lõpus tekkis saale kolks mootorisse sisse ja metallipuru oli kõik täis. Õnneks seis nii hull ei olnud, et väntvõlb on ära rikutud, et pani lihtsalt uued saaled ja hakkas sõitma, et sellest oleks võinud ka vabalt video teha, aga unustasin või ei mõelnud sellele. Tuli alles poole töö pealt mõttesse, et oleks võinud teha, aga nii ta jäi. Et Žigull sõidab ka hetkel, et seda ma üritasin siin vahepeal müüa, aga ma otsustasin, et ma ei taha sellest autost ikka lahti saada veel. Et siis ma võtsin ta müügist maha, et see on täitsa alles. Ja siit hetkel seisab. Et võib-olla teeb sellest ka mingid videoid, mingid sõite kunagi, et kes vaatab. Bemmiga on seis siuke, et Bemmiga ma olen ka natukene siin teinud, et Bemmi näeb ka talvel näeb Bemmi. Et Bemmi ma panin hüdro sisse, mis on üks suur asi, mis ma ära tegin sellega. Et kempit ma ei ole sinna endiselt veel keevitanud, et vaatab äkki ma mingit talvel poole pealt tegelen sellega, et kui tõesti nii hull on jäärajal sõita, et ei saa ilma kempita, siis teeb selle ära. Et Bemmi ei ole ka selles suhtes ära ununenud, et sellega on ka üksjagu tehtud, et Bemm on sisuliselt ütleme, et valmis talveks, et talveka talle panna ja saab kohe jäärajal hullema minna sellega, et hetkel on kõikide autodega seis väga hea, ütleme nii. Aga jah, ma arvan, et lõpetab siit kohalt selle video ära, et ega siin rohkem väga midagi näidata, midagi rääkida ei ole, et